Shalom. Shalom. Kurang semangat. Ini kan tahun baru, semangat baru, sukacita baru. Kami sapa sekali lagi dari sini ya. Coba tunjukkan semangat makan kue tahun barunya gimana ya. Shalom. Shalom. Sekali lagi, shalom. Shalom. Puji Tuhan, di pagi hari ini, di awal minggu tahun, pembuka tahun 2025, Tuhan masih memberkati kita. Tuhan masih mempertemukan kita dalam keadaan sehat, dalam keadaan sukacita. Jadi, sebelum kita angkat satu pujian, mari kita saling bersalaman dengan satu yang lain. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Ya, sisalami teman-temanta, kawes kemuhenta. Pertua, selamat tahun baru, Pertua. Ya, jadi untuk memulai ibadah pembuka di tahun baru ini, kami undang jemaat untuk semua bangkit berdiri. Kita mau bernyanyi Allah Itu Baik. Allah itu baik, sungguh baik bagiku. Ditunjukkannya kasih setianya. Dia menyediakan yang kuperlukan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikannya padaku. Kasih setianya tak pernah berubah, dulu, sekarang, dan selamanya. Ajaiblah kuasa dalam nama-Nya, Yesusku luar biasa. Musik memuji Tuhan. Allah itu baik, sungguh baik bagiku. Ditunjukkannya kasih setianya. Dia menyediakan yang kuperlukan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikannya padaku. Kasih setianya tak pernah berubah, dulu, sekarang, dan selamanya. Ajaiblah kuasa dalam nama-Nya, Yesusku luar biasa. Yesusku luar biasa. Ya, puji Tuhan. Segala kemuliaan hanya untuk Tuhan. Sebelum kita memasuki ibadah kita, kembali kita angkat suatu lagu pujian, Ku Bersyukur Bapa. Ku kasih setiamu di dalam hidupku, ku bersyukur. Ku bersyukur, Bapa. Ku bersyukur, Tuhan, buat kasih setiamu di dalam hidupku. Ku bersyukur, Tuhan. Musik memuji Tuhan. Bapa yang mengerti segala yang ku perlu. Kasih-Mu sempurna, nyata dalam hidupku. Ku bersyukur, Bapa. Ku bersyukur, Tuhan, buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur, ku bersyukur, Bapa. Ku bersyukur, Tuhan, buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur, Tuhan. Jemaat kami undang untuk duduk kembali. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Ikataken kami i bas runggun nari mengucapken selamat tahun baru man banta kerina. Kemurahan Tuhan berlimpah man kita kerina i bas tahun 2025 enda. Penakan momo enda untuk lebih lanjut kari, enda i-share kari i bas grup sektorta masing-masing. Untuk pengkhotbah i bas wari enda, emkap pendetata, Pendeta Larena Beru Sinuhaji, liturgi diaken Bapa Gebi Ginting. Seh kita ku bas kata penaruh. Mejuah-juah man banta kerina, ikataken kami sekali nari selamat tahun baru man banta kerina. Kebaktinta enda ningetken kita kerna perkuah ate Dibata, si naruhken kita mentasi tahun si ndekah, si dem alu perbeben, jenari iatankenNa kita bengket ku bas tahun si mbaru enda. Tahun si mbaru e me tanda perkuah ate Dibata, i je lit pengarapen maka tahun si enda geluhta reh ulina, reh dewasana i bas ngalaken perbeben geluh. Arah kebaktinta enda situduhken kerina ukur ras pengataken bujurta man Tuhan. Mari dage sibenaken ndalani tahun si mbaru enda alu ukur ras pengarapen si mbaru. Perpulungen ras kita kerina tedis. Sanga kita tedis denga, mari kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 117, ayat 1 ras 3, ipandu organis song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa si nepa wari-wari, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si mereken kegeluhen si mbaru, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani perdalanen geluh manusia. Keleng ate Dibata si la ersibar, tetap ngarak-ngarak kegeluhenta, ikawalina kita subuk suari ras berngi, Ia kap si Mada Kuasa, seh rasa lalap. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dage adi kita anak-anak Dibata, tentu silakoken nge kai si enggo isikapken Dibata man Kristus e, sebab adi dat bagin kita i bas kiniseranNa, dat bagin ka me pe kita i bas kemulianNa. Roma 8 ayat 17. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 181, ayat 1 ras si peduaken. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang, adi tanNa negu terus. Dame Surga lit bas aku, iuserkenNa bangku, kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Segedang-gedang geluhku, kubentasi kerina e, di si mberana man bangku, Ia penahangisa. Labo pediat nandamu, minter kali akapna, lalap ijagaina aku, iban keleng atena. Lalap ijagaina aku, iban keleng atena. Perpulungen kundul kam. Keriahen ukur i bas mengketi tahun si mbaru. Dibata mereken wari-wari guna siisi alu kegeluhen si mehuli. Tep-tep erpagi-pagi iatankenNa kita makeken wari si mbaru. Wari ras tahun si mbaru e me kesempaten si jadi dalan Dibata mereken pasu-pasu. Genduari jumpa me kita ku bas tahun si mbaru. E maka marilah radu ras kita ngataken bujur man Tuhan. Bujur Tuhan, iatankenNdu kami ngaloken tahun si mbaru enda. Meriah dingen malem ate kami, sebab lit denga kesempaten kami ngidah kiniulinNdu i bas kegeluhen enda. Tahun si mbaru e me kesempaten dingen pendilo Dibata. Labo surut keleng ate Dibata kempak manusia si megati nilah dingen talu i bas ngalaken perbeben doni. Tetap iberena kepercayan man manusia guna makeken wari-wari si labo manusia nepasa. Bujur Tuhan, iatankenNdu denga kami makeken wari-wari si labo kami nepasa. IatankenNdu denga kami ngaloken keleng ateNdu, gia metunggung kami ngalokenca. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta i bas tahun si lepas, tuhu mbue perbeben si erbahan kita kelsehen erkiteken la sidah serpang luah. Maun-maun keri gegeh erkiteken perbeben si lalap la erkedungen. Kuh kal dalanta bene erkiteken gegehta erbaleng. Tapi erkiteken keleng ate Dibata, perbeben pe nese-nese sitik, la sieteh oratna. Dingen perbeben e jadi dalanta ngidah kuasa Dibata ras ndatken kepentaren. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa alu ras kita rende, Kitab Ende-endenta nomor 317, siendeken ayat 1 ras si peduaken. Sipuji Tuhan, arah geluhta, si inget denga ngeruna banta, ban keleng ateNa nebusi kita, terkelin kita, si tek man baNa. Segedang geluhta inget Dibata, bas kerina paksa ngerana baNa, tetap ukurta rembak ras Ia, erban si erguna, ula erleja. Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Tuhan, adi nulih kami ku paksa-paksa kegeluhen si iberekenNdu, megati kal kami nundalken Kam, la tutus erminggu, kurang muat bagin i bas perpulungen, kisat i bas erdiakoni, njuruken i bas pengelako kami, bage pe kurang beluh ngamparken ranan. Ngaku kami ku adepenNdu, Tuhan. Manusia enggo erdosa, meluan mekelesa. Labo lit damena. Tuhan, kami selaku anggota Mamre, Bapa i tengah jabu, rusur kami la jadi usihen, megati la jadi ikuten nandangi seisi jabu kami. Kurang tanggung jawab kami i bas mbabai keluarga guna nandai Kam. Erkiteken kesibuken kami sekalak-sekalak. Manusia enggo erdosa, meluan mekelesa. Pusuh labo lit damena, disirang ras Dibata. Tuhan, kami selaku anggota Moria, selaku nande i tengah jabu, menam-menam lanai ngasup jadi teman arih i bas jabu, lanai banci jadi ingan tertande. Dikune lit perbeben, kurang ngasup makeken wari-wari kami alu payo. Ngaku kami ku adepenNdu, Tuhan. Manusia enggo erdosa, meluan mekelesa. Pusuh labo lit damena, disirang ras Dibata. Tuhan, kami selaku anggota Permata, anak si nguda i tengah jabu ras gereja, menanam-nanam lanai ieteh kami uga carana ngeranai diri, erkite-kiteken ngikuti sura-sura doni enda saja. Kurang mediate kami nandangi orang tuata, kurang metamik i bas erturang senina, kurang tutus ate kami i bas persekolahen. Manusia enggo erdosa, meluan mekelesa. Pusuh labo lit damena, disirang ras Dibata. Begikenlah pendilona, melengerlah jarbana. Nggeluh pelimbaruina, rembak kita ras Ia. Alu mehamat, mari radu ras kita kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, la ate Dibata anakNa bene i bas kegeluhen si la erguna. E maka tetap kita ialemi dingen ipelimbaruiNa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina. Nina, "Kalak si nggit megiken kata Dibata, si nggit ngalokenca, janah ersura-sura mperobahi kelepakenna, ia kap si ngaloken kesangapen i bas Dibata nari. Kalak si ngasup nadingken kerina biak si la ngena ate Dibata, ipekena-kena Dibata kap geluhna, janah dame jadi sikerajangenna." Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka ras kita rende, Kitab Ende-endenta nomor 391, siendeken ayat 1 ras si peduaken. Perpulungen enggo banci kam kundul. Seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Galati 3 ayat 26 seh 29. Galati 3 ayat 26 seh 29, bagenda Kata Dibata. Arah kiniteken me maka kam kerina jadi anak-anak Dibata i bas persadanndu ras Kristus Jesus. Kam enggo ipersada ras Kristus arah lakon peridin, e maka enggo lit i bas kam biak-biak Kristus e. Dage lanai bo erndobahen kalak Jahudi ntah kalak Junani, budak ntah kalak bebas, dilaki ras diberu, sebab kerina nge kam sada i bas Kristus Jesus. Adi kam sikerajangen Kristus, kesusuren Abraham me kam, janah ialokenndu me kai si enggo ipadanken Dibata. Terjeng jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kekelengen ni Tuhan, sope ras kita ngaloken Kata Dibata i bas tahun si mbaru, tahun 2025, mari ras kita ertoto-toto kita. Meriah ukur kami, malem ate kami. Taruhken Kam kami mejuah-juah mentasi tahun 2024. Bengket kami ku bas tahun si mbaru, tahun 2025. Terpuji Tuhan, gejapken kami labo enda erkiteken hebat kami, beluh kami, tapi keleng ate Tuhan masu-masu kami. Maka Bapa si ni Surga, gelah mejuah-juah, gelah tetap semangat kami, gelah tetap ngasup kami ndahiken si ngena ate Tuhan, i bas tahun perkuah ate enda, tahun 2025, maka kataNdu tetap jadi ingan penalemen kami, pedoman kegeluhen kami. Maka kai pe si lakoken kami subuk arah kata perukuren pengerana rikut sikap geluh kami, tetap sentudu bagi si ngena ate Tuhan. Sampat kemahenNdu, sampat kerina kami. Firman Tuhan memberkati kerina kami. Ngerana Kam Bapa, kami enggo sikap guna ndengkehken kataNdu. I bas Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari sibuka Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas Kitab Padan si Ndekah, Keluaren 15 ayat 1 seh 7. Keluaren 15 ayat 1 seh 7, bagenda firman Tuhan. Ende-enden Musa. Kenca bage Musa ras kerina bangsa Israel ngendeken ende-enden man Tuhan. Ateku rende man Tuhan sabap enggo menang Ia alu mulia. Enggo benterkenNa ku bas lawit kerina kuda ras si ngersaksa. Tuhan kap pengawalku si megegeh. Ia kap si enggo nelamatken aku. Ia kap Dibatangku, maka ateku muji Ia. Ia kap Dibata bapangku, maka kupebelin gelarNa arah ende-endenku. Tuhan kap si mbisa, Tuhan e me kap gelarNa. BenterkenNa ku bas lawit tentera Mesir ras kereta perangna. Mate gedap bas Lawit Merah panglima-panglima pilihenNa. Lawit si mbages nutupi ia, gedap ku teruh desken batu. TanNa si kemuhen, o Tuhan, tanNdu si kemuhen, o Tuhan, tuhu-tuhu seh kal gegehna. Musuh iperperkenNa seh getem kerina. Alu kemenangen si mulia, ikernepkenNdu si ngelawan Kam. RawanNdu luar desken api si gara, engkeriken musuhndu seh meseng bagi engkala. Terjeng je ngenca pengogen si jadi renungen man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Shalom kekelengen ni Tuhan. Shalom. Luar biasa. Mejuah-juah, selamat tahun baru man banta kerina. Ya, dari sini pendeta bisa lihat senyumnya lebih luar biasa ya, lebih merekah ya. Ada yang pakai baju baru ya. Wow, luar biasa. Ada banyak kue di depan kalian ya. Luar biasa, puji Tuhan. Sekali lagi, selamat tahun baru. Mari kita katakan kepada kanan kiri kita, tahun ini tahun penuh berkat. Tahun kemenangan. Tahun pemulihan dalam hidup kita. Saudara-saudaraku yang dikasihi Tuhan, semalam mungkin dalam kita menutup lembaran terakhir di tahun 2024, banyak resolusi-resolusi ya, komitmen-komitmen untuk semakin lebih baik. Baik itu dalam pekerjaan, dalam pelayanan, tanggung jawab sebagai orang tua, sebagai anak. Istilah yang lain, fresh start effect katanya. Fresh start effect. Awal yang baik itu sangat menentukan. Itu merupakan mood booster bagi kita. Ya. Ketika awalnya sudah baik, kita harapkan semakin lebih baik ke depan. Tapi jangan hanya nanti janji tinggal janji ya. Janji-janji, tinggal janji. Ya, begitu ya katanya ya. Karena seringkali saudara-saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan, komitmen kita banyak, tapi la seh 2 bulan. La seh 2 bulan, enggo ka bagi si gelgel. Ya, enggo ka bagi si gelgel. Adi gelgel, siang nge kita medak, oke. Bage ka nge kenca 2 bulan, 2 minggu ngenca lampas medak. Oke. Adi sedekah enda kurang bertanggung jawab, meros kita ndahiken dahinta. 2 minggu e ngenca si inget, oh, saya harus lebih giat, saya harus lebih rajin. 2 minggu e ngenca. Si gedangna kal 2 bulan. Tetapi Bapak, Ibu, dan saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan, dengan kekuatan kita, resolusi, janji, komitmen itu sulit kita lakukan. Tapi hanya dengan kekuatan Tuhan, penampat Dibata, siarapken ngasup kita dalanken komitmenta, resolusinta. E maka temanta i bas tahun baru sekali enda, Tuhan kap pengawal si megegeh. Tuhan kap pengawal si megegeh. Arah tema saja enggo jelas ya, enda iyakinken kal man banta, maka hanya Tuhan itu bodyguard kita yang sangat hebat dan kuat, tidak ada yang lain. Bapak, Ibu, dan saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan, bahan firman Tuhan kita ngerana kerna ucapan syukur. Ende-enden syukur Musa ras bangsa Israel kenca enggo selamatken Tuhan arah kejaren bangsa Mesir i Laut Merah, Laut Teberau, ya. Kurang lebih, Bapak, Ibu, dan saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan, 430 tahun bangsa Israel dijajah, ya. Ada di Mesir, menjadi budak. Menjadi budak Firaun, menjadi budak bangsa Mesir. Ras kepeken kehadiran Tuhan sebagai pengawal si megegeh e, erbanca bangsa enda pulah terkelin i bas perbudaken nari. Bayangkan, Bapak, Ibu, dan saudara yang dikasihi oleh Tuhan, yang dialami bangsa Israel, mereka mengalami jalan buntu, ya. Bahasanya kuldesak katanya. Kalau kuldesak itu dari mana pun tertutup jalan. Dari belakang mereka dikejar-kejar Firaun dan bangsa Israel dengan kuda-kuda perangnya. Di depan ada Laut Merah, jalan buntu. Kanan kiri itu juga begitu, tidak ada lagi jalan keluar, tidak ada solusi. Tapi Bapak, Ibu, dan saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan, dalam situasi yang demikian, jalan buntu kritis, Tuhan menunjukkan kekuatannya dengan membelah Laut Merah dan menyelamatkan bangsa Israel. Kalau kita membaca, Bapak, Ibu, dan saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan, dari ayat 4, 6 ya, dari ayat 4, 6, di sana jelas sekali dikatakan, "Benter kena ku bas lawit tentera Mesir ras gereta perangna." Tuhan e si mbenterkenca. Labo angin lang, tapi melalui angin juga bisa bagi. Mate gedap bas Lawit Merah panglima-panglima pilihen. Itu panglima-panglima pilihen, bukan orang sembarangan. Lawit si mbages nutupi ia gedap ku tereh desken batu. Tandu si kemuhen, o Tuhan, tuhu-tuhu seh kal gegehna, musuh perperkenna seh getem kerina. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, ya. Oleh karena itu, karena mereka sungguh merasakan kehebatan Tuhan, enggo pulah, enggo selamat. Ya, enggo gedap kerina bangsa Mesir ndai. Enggo seh kalak enda bas ujung lawit. Ya. Menang, la nari lit si ngayakisa. Maka Musa ras bangsa Israel mengabadikan momen enda. La lupa ia ngataken bujur man Tuhan, ya. Sebab enggo ibereken Tuhan kemenangan man bana. Bersyukur mereka kepada Tuhan, Tuhan dimuliakan. Ndai jelas firman Tuhan ngatakenca man banta, "Ateku rende man Tuhan, sebab enggo menang Ia alu mulia." Yang menang itu siapa? Tuhan. Diberikannya kemenangan kepada bangsa Israel. "Tuhan kap pengawalku si megegeh, Ia kap enggo nelamatken aku. Ia kap Dibatangku, maka ateku muji Ia. Kupebelin gelarNa arah ende-endenku." Jadi Bapak, Ibu, dan Saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan, ketika banyak hal dalam hidup kita, secara logika, secara akal pikiran kayak nggak mungkin, tapi mungkin kita mampu melewatinya. Itu bukan karena kekuatan kita, tapi pertolongan Tuhan. Ya, harus kita lakukan adalah bersyukur, bersyukur. Angkatkan pujian kemuliaan bagi nama Tuhan. Enda bahan renungenta, bahan khotbahta. Ogen jelas kekelengen ni Tuhan surat Paulus, ya, man perpulungen Galati. Paulus memberitakan kabar baik bahwa setiap orang percaya yang mengaku bahwa Kristus sebagai Tuhan Juru Selamat, bahwa mereka adalah anak-anak Allah. Jadi la perlu harus ganti status kewarganegaraan dari orang Junani, dari orang Romawi menjadi orang Jahudi, makanya jadi anak-anak Dibata, lang. Tidak perlu lagi harus disunat dulu baru menjadi anak-anak Allah, lang. La perlu harus berubah status jadi orang kaya, jadi tuan, ya, budak nina ndai, harus menjadi tuan, tidak. Ketika kita mengaku percaya bahwa Yesus Kristus Tuhan hanya dengan beriman, ya, maka jelas firman Tuhan ngataken kita anak-anak Allah karena iman di dalam Yesus Kristus. Anak-anak dalam bahasa Yunani huios, ya. Huios itu menunjukkan status sebagai anggota keluarga yang sama haknya, penuh hak dan diakui secara sah. Jadi tidak lagi haram me bage. Dan sebagai anak-anak Allah, kita memiliki jaminan perlindungan keselamatan dari Bapa. Bahkan di invokasio i bas Roma 8 ayat 17, je jelas kal katakenna, "Dage, adi kita anak-anak Dibata, tentu sialoken nge kai si enggo sikapken Dibata guna anak-anakNa." Utuh sebagai anak-anak Tuhan. Labo hanya kiniseran, tapi pe kemuliaan. Labo hanya berkat-berkat, tapi pe lit kesuliten. Ya, sebab ndai teks jelas ngatakenca, adi dat bagin kita i bas kiniseranNa, dat bagin ka kita i bas kemulianNa. Jadi em anak-anak Dibata, adina anak bas orang tua me bage kang. Me labo hanya yang hebat-hebat saja diberikan orang tua sesuai dengan keinginan kita. Kadang ada juga hal-hal yang membentuk kita dari pergumulan-pergumulan. "Mak, minta handphone." Tidak selalu diberikan mama kita, bapak kita handphone. Enggak, belajar dulu, sungguh-sungguh belajar. Ya, dari tantangan, dari persoalan itu, di situlah kita menjadi kuat, naik kelas kita. Bagem bapa, nande, turang, senina, kita bersyukur karena Tuhan sudah mengangkat kita menjadi anak-anak Allah. Tema si seh man banta, Tuhan kap pengawal si megegeh. Tuhan adalah bodyguard kita yang kuat, yang tidak ada tandingannya. Mari kita katakan dengan bersama-sama, "Tuhan pengawalku si megegeh." Amin, Tuhan pengawalku si megegeh. Sio Cina mengatakan tahun 2025 adalah tahun ular kayu. Me enggo banci terbayangkenndu ular kayu e uga e. Nipe meratah pe mbiar kita, me bage, nipe meratah enda ular kayu. Dan di sana sio Cina mengatakan, kalau yang lahir di ular kayu itu, itu ramalannya hebat. Ya, tahun 2025 itu semakin luar biasa rezekinya. Itu ramalannya. Begini begitu. Kalau kita kan tidak hidup dari ramalan. Amin. Kita orang percaya tidak hidup dari ramalan, tapi kita hidup dalam kasih karunia Tuhan. Kita tidak tahu apa yang akan kita hadapi di hari-hari ke depan. Enda baru piga jam si bentasi, me bage. Kita jalani tahun 2025. Berapa hari lagi? 364 hari, beberapa jam lagi. Dan kita tidak tahu apa yang akan kita alami ke depan, Bapak, Ibu, saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan. Tapi apa yang harus kita lakukan? Walaupun kita tidak tahu pasti apa yang akan terjadi dalam kehidupan kita. Berjalan dalam iman. Berjalan dalam kepercayaan, dalam iman akan pemeliharaan Tuhan yang tidak terbatas, sebab kita anak-anak-Nya. Jaminan kemuliaan juga ada penderitaan yang kita alami. Jadi bukan hanya berkat-berkat, tetapi juga ada tantangan. Ada lagu dari Kidung Jemaat dan juga di Kitab Ende-enden me bage nina, "Suka duka dipakai-Nya untuk kebaikanku." Suka duka, ya, suka duka dipakai Tuhan untuk kebaikan kita. Ketika suka datang, puji Tuhan, haleluya. Ketika duka datang, ketika penderitaan datang, haleluya, puji Tuhan, karena kita imani Tuhan pasti menolong kita. Jadi ketika suka, jangan juga kita menjadi sombong, itu semua karena Tuhan. Bahkan ketika penderitaan datang, kita mengandalkan Tuhan, Tuhan berikan kekuatan, kelepasan. Semuanya untuk kebaikan kita. Dibata enggo mereken diriNa guna jadi pengawal si megegeh man banta, guna kita ndalani tahun 2025 enda. Si jadi penungkunen genduari man banta kekelengen ni Tuhan. Tek nge kita maka Tuhan e pengawal si megegeh. Tek nge kam maka Tuhan e nge pengawal si megegeh. Sabap adi kurang tek, bahkan la kita tek, tentu perdalanen kegeluhenta e i bas wari-wari si reh enda berat kal, penuh dengan kebiaren, dem alu kearun ate. Bahkan banci jadi kurang pengarapenta, bene pengarapenta, sebab kita tidak yakin Dibata e pengawal si megegeh. Lang adi tek kita, Tuhan e pengawal si megegeh, kai pe si bakal si kubentasi, la kita mbiar, la aru ateta. Dibata tetap pengawalta si mbisa, bodyguardku yang kuat. E maka si la banci lang rikutken ogen, erkinitekenlah tetap kita man Tuhan. Sungguh-sungguh percaya kepada Tuhan dengan segenap hati kita. Ya. Dengan segenap hati kita. Tek kita, arah kinitekenta e me kita jadi anak-anak Dibata. Jadi labo hanya terjeng biber ngenca, kata-kata ngenca tek man Tuhan. Lang. Tapi dengan segenap hati kita, teridah e i bas kerina dampar geluhta. Alu bage, yakin dan percaya kita, kemenangan demi kemenangan diberikan Tuhan dalam hidup kita. Amin. Pemulihan diberikan Tuhan pada kita. Amin. Tahun ini menjadi tahun berkat bagi kita. Oleh karena itu, saudara-saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan, jangan pernah kita lupa bersyukur. Bersyukur, bersyukur sebagaimana dilakukan oleh Musa dan bangsa Israel. Selalu bersyukur dan memuji Tuhan dalam setiap kehidupan kita. Sebagai refleksi terakhir, kita diingatkan melalui lirik lagu El Shaddai, ya, yang menegaskan kebesaran Tuhan. Jangan takut, jangan bimbang, jangan susah, jangan cemas, karena Tuhan adalah Allah yang Maha Kuasa. Mari kita nyanyikan lagu ini bersama-sama. Tak usah kutakut. Tak usah ku takut, Allah menjagaku. Tak usah ku bimbang, Yesus peliharaku. katakan El Shaddai, El Shaddai. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Dia besar, Dia besar, El Shaddai mulia. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Berkat-Nya melimpah, El Shaddai. Kita berdoa. Tuhan, bagi kataNdu si enggo aloken kami, rikut ende-enden pujin si enggo endeken kami. Maka Tuhan Allah kami yang besar, Kam pengawal kami, si mbelin si megegeh. Maka i bas kami mentasi, ndalani tahun enda, tahun baru, tahun 2025. La lit kegentaren kami, la lit kebiaren kami, la lit karun ate kami. Sebab Dibata si sembah kami, Dibata si mbelin, Dibata si tetap ngasup ncidahken pertolongen demi pertolongen, kuasa si luar biasa. Amin sekali pe jumpa kami ras dalan si dem alu erbatu-batu, perbeben, bahkan la lit dalan pulah man kami. Bagi si alami bangsa Israel, muka belakang, lit musuh si ngayak-ngayak, lit Lawit Merah si menghadang. Tapi alu cara Tuhan si luar biasa, iselamatkenNdu bangsa enda. Bagem kiniteken kami, erbage-bage cara Tuhan si luar biasa nampati kami, i bas kami ndalani tahun perkuah ate, tahun 2025 enda. Sebab Tuhan pengawal kami si setia. Terpuji gelarNdu Bapa, rasa lalap seh rasa lalap, i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari kekelengen ni Tuhan tedis kita, ras-ras kita ngakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i tengah-tengah doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Enggo banci kam kundul. Kekelengen ni Tuhan, mari ras kita nehken persembahen. Sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, kata Dibata, 2 Korinti 8 ayat 9. Itehndu kuga liasna Tuhan Yesus Kristus, maka amin bayak gia Ia, tapi guna kiniulinndu, pemusilna baNa, gelah arah kemusilenNa e jadi bayak kam. Mari ras kita rende 343 ayat si pemena saja. si kekelengen ni Tuhan ras kita ertoto kerna persembahan rikut doa syafaat i bas tahun si mbaru enda. Ertoto kita. Terpuji Kam Tuhan, Dibata si mulia, Dibata si mbelin, Dibata si tetap masu-masu nemani kegeluhen kami. Luar biasa Tuhan keleng ateNdu. Taruhken Kam kami mejuah-juah mentasi tahun 2024, bengket kami ku bas tahun si mbaru, tahun perkuah ate Tuhan, tahun 2025. Terpuji Kam Bapa. Labo enda erkiteken hebat kami, beluh kami, kengasupen kami semata, tapi erkiteken perkuah ate Tuhan. Maka ajari kami perpulungenNdu, la sia-siaken kami perkuah ateNdu. Ibereken Kam kesempaten kami nggeluh i bas tahun 2025, tahun perkuah ate Tuhan enda. Bahan tetap kami setia ernalem man Tuhan. Tuhan saja isembah ipuji kami. Semangat si mbaru, pengarapen si nteguh, kiniteken si paguh, e me palas kami i bas kami ndalani tahun enda. Amin sekali mbue jumpai kami perbeben, pergumulen, la kami mbiar Tuhan, sebab tek kal kami Tuhan tetap rembak ras kami. Bujur Bapa, ngataken bujur kal kami man bandu, maka ibereken Kam man kami pribadi lepas pribadi, keluarga demi keluarga, raduken ras geluh perpulungenNdu, kesehaten si sempurna man kami. Deba-deba lit kekelengen kami i bas keadaan sakit, tapi e pe tetap kami ngataken bujur, i bas sakit pinakitna pe tetap ia megegeh ndalani wari-wari kegeluhenna raduken ras keluarga, e pe erkiteken perkuah ate Tuhan. Keluarga demi keluarga, kami sebagai orang tua, pengasup Tuhan kami sebagai nande, sebagai bapa, sebagai orang tua si mehuli nandangi anak-anak kami. Amin sekali mbue perbeben si hadapi kami, Tuhan, tapi tetap ibereken Kam kengasupen man kami selaku orang tua. Bujur, Bapa, rikut ras anak-anak kami pe, si kitik denga, si enggo remaja, permata, enda pe gejapken kami mejuah-juah kerina anak-anak kami. Si sekolah tutus ia i bas persekolahenna seh genduari, si erdahin tutus i bas dahinna, e pe erkiteken perkuah ateNdu. Bujur Bapa si ni Surga. Bage pe selaku kami serayanNdu, pandita, pertua, diaken, tim-tim pelayanan i tengah-tengah gerejaNdu, GBKP Runggun Cikarang, banci dahiken kami dahin pelayanan i bas tahun si enggo itadingken kami, ras bengket kami ku bas tahun enda, e pe erkiteken perkuah ateNdu. Bujur Bapa, terpuji tetap gelarNdu. Maka i bas tahun enda, tahun si mbaru, tahun perkuah ate Tuhan, endesken kami tap geluh kami ku bas tan Tuhan. Sehat mejuah-juah kami. Megegeh tetap kiniteken kami. Ras totoken kami anak-anakNdu si lit i bas sakit pinakit, Tuhan mereken kesembuhen, gegeh, kengasupen man bana ngalaken sakit pinakit. Nora Nande Hans, Bapa Medelin Tarigan, Karo Boy, Nande Hanna, Karo sekali beru Keliat, Tuhan memberkati. Anak-anakNdu, keluarga-keluarga si lenga dat tuah. Totoken kami tahun enda tahun perkuah ate, bereken Tuhan anak ku tengah-tengah jabuna, tuah ku tengah-tengah jabuna, nambahi sukacita kemalemen ate ku tengah-tengah keluargana. Bujur Bapa si ni Surga, bujur Tuhan. Erbage-bage pergumulen i tengah-tengah anak-anakNdu Permata, deba lenga dat dahin, deba bas dahinna melala pergumulen, lenga jumpa ras teman geluh, enda pe endesken kami man Tuhan. Tahun enda tahun perkuah ate, man kerina anak-anakNdu Permata, jumpa teman geluh, dat dahin si lenga dat dahin, janah si enggo erdahin ertutusna, tambah-tambah bereken Tuhan keberhasilen man bana kerina. Bujur Bapa si ni Surga, kerina kami, endesken kami geluh kami ku bas tan Tuhan. Deba-deba mbue kal pergumulen kami i bas tahun si mbaru enda, wari si pemena idalani kami. Tapi tek kal kami, Tuhan, bas Kam ngenca jalan keluar yang terbaik. Gegeh kami lit erkiteken Tuhan. Bujur Bapa, kami percaya habis gelap terbit terang, habis hujan ada pelangi yang menanti. Terpuji gelarNdu. Kerina anak-anakNdu, Keluarga besar sektor Sion sebagai panitia Natal si ngaturken perdalinen rekaman kami, Tuhan memberkati. Si enggo erdahin ikut mensuksesken kegiatan kami, enda pe endesken kami man Tuhan. Pemusik kami, singers kami, tim multimedia, tambah-tambahken Tuhan sukacita, berkat-berkat berkelimpahan ku tengah-tengah kegeluhenna. Bujur Bapa si ni Surga. Bangsa negara kami pe endesken kami man Tuhan, tahun enda pe ibereken Tuhan kejuah-juahen, ukur si mehuli nandangi pemimpin-pemimpin bangsa kami, pusat nari seh ku daerah. Bujur Bapa si ni Surga, persembahan kami enggo endesken kami, berkati Tuhan persembahan kami. Enda me kerina Bapa pertoton kami, sempurnaken Tuhan, sebab reh kami ku Kam, i bas Kristus Jesus Tuhan kami, pematang kegeluhen kami. Amin. Tedis kita kekelengen ni Tuhan, maka banci sisehken perpadanenta man Dibata. Ngidah uga belinna lias ate Dibata, si nemani ras nampati kam i bas kegeluhenndu sedekah enda. I bas tahun si mbaru enda nggit nge kam alu tutus ernalem man Tuhan. Erpadan aku, Tuhan, ateku tetap ernalem man baNdu. Enda me jadi kesaksinku nandangi keluarga, bage pe nandangi sekelewetku. Dibata ngatanken kam ngaloken tahun si mbaru enda, dingen ndilo kam, gelah maba kiniulin ku sekelewetndu. Erpadan aku, Tuhan, kupakeken me tahun si mbaru enda maba kiniulin ku sekelewetku. Guna peteguhi perpadanta man Dibata, mari sipuji Tuhan ras kita rende 122 i bas kitab ende-endenta. O Tuhanku, sampat aku i bas tahun enda pe. Pebaruilah gegehku, ngikut Kam seduhna pe. Pasu-pasu gelah min kami si tembaNdu kin. Kam temanku, o Tuhanku, i bas tahun enda pe. Teguh aku alu tanNdu, lit gegehku kerina. Gelah pinter ukurku pe, ndisa penilona e. Mari ras kita ertoto bagi si enggo ajarken Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ba Kam ku bas percuban, tapi olangindulah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, dalankenlah kegeluhenndu i bas tahun si mbaru enda i teruh penampat Kesah Si Badia, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibatanta nari. Patuhlah kam man perentahKu. Tentu Kupepaler man bandu kemalemen ate. Desken lau, janah Kubere kemenangen nepet kam, desken galumbang si ergalun ku tepi lawit. Amin. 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 ibadahta enggo dung, siban lebe paksa teneng i bas inganta sekalak-sekalak, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Selamat tahun baru man banta kerina, Tuhan Yesus si masu-masu. Bujur. Bujur. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru.